Анас ибн Малик чӀогӀа элчан асхьаб ву. Цуьнан мугӀар тӀехь дона лом хилла-кх, Асадун рабит хилла аьлла, яздина ду-кх, и бохург хӀун ду аьлча, цхьа гӀелделла долу дона лом дуй, цуьнан куьцехь сурт хилла. Ӏимран ибн Хьусайна, цуьнан, хӀокху цуьнан ду мугӀар хилла, цу тӀехь дона стаг вац, цуьнан сурт хилла. Абу Муса АшӀари, цуьнан а мугӀар хилла, цуьнан мугӀар тӀехь хӀун хилла аьлча, лом хилла, шина стагана юкъахь лаьтташ лом хилла. Буслас бах, Зайд цомгуш хиллера бах. Зайд цомгуш хиллачу хенахь шаьш дахара бах, и волчу, и муха ву хьожуш. И муха ву хьожуш шаьш цига дахара бах, шаьш цига дахча, цуьнан дона, чохь дона, сурт тӀехь долуша, бойнаш яра бах. Шена тӀехь сурташ долуша, бойнаш яра бах. ТӀаккха буслас олу Ӏубайдулла бохучуьнга, шен накъост. Вайна хьастагӀа хӀокху Зайдца дона, ТӀалхьас дийцара, Делан Элчано дийцара аьлла, цхьа хьадис ма дийцара цо вайна, хӀун хьадис ду? Сарча тохуш болу нах Ӏазапехь хир бу уьш аьлла. ТӀаккха Ӏубайдуллас олу, хьуна ца хезара цо олуш, хӀун? «إلا رقما في الثوب». Бедарехь, шаршунаш тӀехь лохуш долу сарча дуй, уьш доцурш аьлла. Элчан асхьабашкахь хилла уьш, и сарча дона, цундела хьарам ду аса юьхьар вац. Иштта болх болуш.